IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kalikagom ti gobyerno probinsyal may subli ti Lawag Cebu ken Cebu Lawag flight iti Lawag International Airport iti kabiitan a panawon. Segon gani Governor Cecilia Araneta Marcos, kasapulan pay nga iyam ammo daytoy saan laang iti probinsya nadikad iti Cebu buo a rehiyon tapno ad-ado ti mapanag pasyar iti Cebu ken umay bumisita ditoy Ilocos Norte. Inbatad na humanarimaan nga ad-adalen da dagiti banag nga mangpapintas pa iti operasyon ti biyahe. Kuna ti gobernadora dakkel a tulong dagiti lokal ken international flight karunahan na iti benneg ti turismo ditoy probinsya. May palagip pa nagsardang iti operasyon ti Lawag Cebu ken Cebu Lawag flight iti taon na 2024. Nangyari para it was not sustainable. And I believe for things like that, even for the international flights, hindi lang dapat Ilocos Norte, dapat regional. Kasi tayo lang naman ang may international airport right now, di ba? So we need to market the flights region-wide para mas maraming makakapag-ano. Kasi I'm sure a lot of people also would prefer to just go to Cebu as opposed to going to Manila and then to Cebu. Kasi doble-doble yung babayaran, di ba? So those are the things that we are still trying to fix up again. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.